Mi estimado pueblo di Kòrsou, awe nos ta selebrá i konmemorá e di 37 aniversario di nos bandera, un di e tres símbolonan di nos nashon. E ta ya un kustumber ku tur aña di nobo for di 1984 nos ta eksperensiá un aktividat solèm na Plasa Brion. Den kaya i barionan na Kòrsou tambe tin ambiente dòrná ku e kolónan blou, hel i blanku, kual ta e kolónan briante di nos bandera. E aña aki, ki igual ku aña pasá, nos a skohe pa hasi un seremonia simpel, pero ku e posibilidat pa henter nos komunidat por sigui esaki trankil den un ambiente familiar na kas. Esaki ta pa asina nos por mantené bienestar i salú di kada siudadano dor di tene nos mes na tur e reglanan di prekoushon pa ku e situashon aktual. Ban reflekshoná, biba i mantené kada un di e aspektonan klave ku ta deskribí nos bandera. E faha blou ariba ku ta simbolisá nos shelu i e fieldat di nos komunidat. E faha hel meimei ku ta simbolisá e solo skèrpi i e karakter alegre di nos komunidat. E faha blou abou ku ta simbolisá e laman dushi ku ta rondoná nos pais. E streanan ku ta simbolisá konfiansa, speransa i espektativa di nos komunidat. I e koló blanku di e streanan ku ta simbolisá pas i felisidat ku nos tur ta aspirá. Kòrsou, bo meresé pa huntu nos krea un base fuerte di konfiansa i asina lanta speransa. Kolaborando ku otro nos ta duna nos granito i un kontenido positivo na bienestar di nos dushi Kòrsou. Di e forma aki kada un di nos lo sinti e pas i felisidat ku tantu nos tur ta anhelá. Mi estimado pueblo, nos ta eksperensiando hopi tempu di desafio. Alabes mi ta konvensí ku tempu difísil ta krea hende fuerte. Pan para fuerte i ta skèrpi fahando nos sintura ku e signifikashon di nos bandera. Den tur krísis, ni maske kon grandi e por ta, semper tin espasio pa oportunidatnan nobo. Krísis ta e mihó momento pa hasi invershon. Pa e motibu aki mi ta pidi abo, mi estimado pueblo, pa laga nos diariamente pa hasi invershonnan pa asina huntu nos ta haña e resultadonan deseá i krea bienestar pa nos pais Kòrsou. Usando nos balor i prinsipionan komo e base fundamental kombiná ku nos akuerdo di gobernashon, nos a superá i rekuperá di loke awe ta difísil pa nos. Pero mañan lo ta un alivio pa nos por yega pronto na un Kòrsou dushi i próspero. Mi estimado pueblo, awor ta bo turno. Abo ta meresé, nos ta meresé, Kòrsou ta meresé. Felis Dia di Bandera!